ila sya silikalĩ nene. Kĩu nĩkyo ngavana mailĩtha mayũkitĩa. Kũu ana andũ executive. Na ngavana ndatonya kwĩtha e partisan na ailikĩlĩĩla ũteti mũno. Na nĩasya Mheshimiwa Watala nĩwaweta asya ngavana maekwe makũne wĩa woo na maieka ateti makũne wĩa wa ũteti. Lakini ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũweta vaa, na nĩasya ene nthĩ mayĩsĩ. Nĩasya inyw'ĩ nĩ ateti nĩmwĩsĩ. Ĩla mũkwona mĩkutano ĩno ĩyĩtwa, mĩkutano ĩno ndyũmbanaw'a mavia. Yũmbanaw'a na ilovia. Na nĩnawetie ĩngĩ ĩvinda ĩla ĩngĩ nĩasya ĩla ĩngĩ naĩ nĩw'o nawetie. Na nĩngwasya, ĩla tũũneena ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, nyie naĩtye nĩndembeete. Nĩnaisye, etha Ũkamba tũi na ilovia na tũi na mĩio, siasa tũiitonya. Yes. Ĩla ũkwĩw'a Mheshimiwa Kalonzo pengine ayasya mangavana meleo ivaa, nũndũ amina kũi mũkutanonĩ, ũ mũkutanonĩ no nginya mũkakua kĩndũ. Na aĩ mesila maendaa siasanĩ. Siasanĩ ndwendaa moko mathei. Kũla ũkwĩw'a mayoo maikũka, yasya ve kĩndũ ũkũweta. Ndekũweta maikũka. Oh, kũu ndeweta. Ndeweta maikũka. Ve kĩndũ ũkũweta. Na nĩasya twĩsĩ siasa sitũ tũsilye. Kwoou nĩkĩtha eweta ve kĩndũ mũtekũweta. Kwoou kĩtha kĩndũ kĩĩ kĩsulwe ungu wa mesa, pengine. Kũu ndikuelewa nĩ kana ũndũ wa mwelewa we yu we mwene, easya, meũkũete. Maikũfund. Mbesa. Ĩĩ, maikũete mbesa sya kũfund campaign. Kũu nĩ kana mbũmbano ici iendee sya Azimio, ũtonya wĩtha syĩfandiwa mũno nĩ elected leaders, according to you. Ĩĩ, na nĩasya nĩmwĩsĩ siasa syama sitũ ũndũ silye. Syama sitũ mara mingi ii structures nzeo. Kũu ĩla wamina ũlika kũsakũa na andũ ala metisye kĩvĩla nĩmesĩ. Nĩmesĩ kana mĩkutano ĩno, iw'o neewie naweta vaa, mĩkutano ĩno ndyumanaw'a mavia na ĩnatũngĩlĩla ĩngĩ. Kũu ĩla ene nĩmekwona atongoi matekũthi, nĩasya tumie ĩvinda ya campaign na campaign syĩ mbũmũ nũndũ kwĩ nzaa. Na andũ manatũmie mbesa mbingĩ. Kũu kwambĩĩsya ũmatũnga campaign-inĩ ĩngĩ, na nĩmaendee na kwĩyũmbanĩsya campaign sya mwaka wa 2027, nĩ kũmekĩa ũito mũnene. Kwoou nĩasya no nginya twambĩĩsye kwĩkũlya makũlyo maitũ. Na nĩasya kwa ĩvinda yĩĩ, na naisye vai kĩkatiba, vai nzĩa kula syĩkũnwa tũtavikĩte mwei wa 8 mwaka wa 2027. Na etha ve kula syĩkwa, syĩkwa o kwĩatĩĩa katibanĩ. No pengine ve kĩ ũndũ wa kĩkatiba. Yes. Kũkatw'ĩka mwanya katika silikalĩ wa kwĩtya kula. Kwoou nĩasya syĩndũ ii nĩnaisye ĩvinda ĩngĩ no kũkũma. No kũkũma kũteuma kĩndũ. Okay. Kũkũma kũte kũũma. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Na ĩndĩ mũndũ wĩ Mũinde, kau waweta andũ aingĩ nĩkwatya ti ta mekesĩ kana ti ta mekwĩsilasya au, kana no wĩthĩwe ndekwasya, wĩasya ta mheshimiwa. Ndekwasya Kĩ kyawetwa nĩ Mũinde kya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, atĩ magavana mayũi mĩkutanonĩ na akĩkĩa in line ya funding. No ũvũngũ. Kyama kya Wiper kĩ mbesa syakyo, ti kyama kya. Na ithyĩ aheshimiwa nĩtũrimitĩaa mbesa sitũ, magavana nĩmarimitĩaa mbesa syoo, na kĩla mũndũ w'onthe mũsakũe nĩ kyama kĩu nĩũrimitĩaa mbesa. Na kyama kya Wiper yu qualified kũnengwa mbesa nĩ political parties, from political parties fund. Kwoou isu nĩ allegation personal. Ehe. Kũu isu nĩ Ona I will substantiate. Enda syali. No, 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 no. I will substantiate that statement because enda kũ taint image ya party leader wa Wiper. So, ona kĩla uga, cia mayasya nĩ wa UDA, nĩ wa UDA. Nũndũ enda ũ taint image ya party leader wa Wiper, of which atwonie any evidence ya Kalonzo aandĩkĩte governors ametĩtye valũa kana any conversation ya Kalonzo etĩtye mbesa. Aya, oh, eka twĩthukĩĩsye nake. Enda kwasya ndĩ. Ve kaindũ Mheshimiwa Aralo ũtanaelewa. Ĩla Kalonzo ũnaisye atongoi ma Azimio, ala mete kũthi ũmbanonĩ. Mũno, ndanamaanisha magavanas ma Ũkamba. Anaisye mũno magavana, ĩĩ, mũno naweta magavana, specifically. Naweta magavana ma Ũkamba. Nĩkwĩsa kwĩthĩa andũ ma Azimio nĩmaendie Trans Nzoia kũya Kitale. Na gavana wa vau etawa George Natembeya. Natembeya. Asakuiwe na kyama kya DAP-K, kĩno kĩtongoeswe nĩ Eugene Wamalwa. Kĩla kĩ Azimio. Na kĩ Azimio. Na ndaaũka. Ndaaũka ũmbanonĩ. Ti sawa sawa? Ĩtũnewie deputy governor wa Kakamega, Mheshimiwa Ayub Savula, asya, mo me support serikali ĩla nene, na maikũthi maandamanonĩ. Isu nĩ arrangement ya ayu nĩ deputy party leader wa DAP Kenya isu, nake governor mũnene wake, Fernandes Barasa nĩ wa ODM. Yes. Nĩwakwatya? Ĩla ndwĩthukĩĩsye, ala methĩe mechangamũkĩa meeting ithi, governors no ala ma ODM, na ti ma syama ingĩ. Yo Jubilee nĩyayumisye kw'o, na maĩ kũsa participate ya. Na Wiper namo no meyumisye. Na ĩngĩ mũtumĩa ũyũ ndasyonesa, Mheshimiwa Tata ndasyonesa, asyalĩ, governors syeko syĩkami, syeka sikũne maendeeo, na syeka no wa maandamano. Nĩ kũ confirm kana meo support ya maandamano namo. Nĩwakwatya? Kũu, kĩla mũtumĩa no kũne, kĩla Doctor Muinde ũkwasya nalĩ, campaigns ithi sya maandamano, kana sya People's Baraza, mbũmbano isu, ũw'o, syĩthĩaa ifandĩtwe nĩ mbesa. Ti sawa sawa? Mbesa ii ũkwasya kana kyama kyoo kĩna mbesa, syĩvo. Ningĩ milioni 70 ĩ, kũikũna campaign mwaka mũima. Milioni 70 ila monengwe mwaka. Isu ndwĩsa kwasya nĩ mbesa syĩna kyama. Nũndũ ĩ, ona kũorganize ũmbano wa vaa Masakũ, don't need more than a million kũ mobilize. Okay. Kũu ndiona ma attack Doctor Muinde o mana. Nũndũ ainie ũneena, ainie kũneena ngalĩko syolĩ. Nĩwakwatya? Okay. Ndanaweza kwasya nĩ wa Kenya Kwanza. Lakini nĩ mũgoja katika Kenya Kwanza. Ona mheshimiwa ndaka onake no kweza. Ũguo nũkũnena, nĩ endeero nesa. Ngai nũndũ wa kĩu, Mwende nĩngwenda ũthambalale nesa vau. Ngai nĩwete nesa. Yes, wete nesa. Kĩndũ kĩmwe. Ueleke. Ve kĩndũ kĩla twĩtaa incumbent. Ĩla ũkwona UDA na Kenya Kwanza maithiũũka. Nĩla maneekĩaa ona mbũmbano ii maneekĩaa sya mboya. Nĩnaisye, na nĩla ndiambĩa nĩnaisye, mayaeka siasa. Mayaeka siasa nũndũ mbũmbano ii ona kũu, mo mevithĩte kanisanĩ, lakini makwete kũna siasa. Na ĩkũlyo yĩmwe andũ makeũkũlya nĩ atĩĩ, mbũmbano ii syũmbanĩw'a mbesa sya kyaũ? Ĩla mapasta meetwa kũya either Nakuru kana wherever, nĩtwĩsĩ mĩkutano ĩno andũ ĩmanengawe kĩndũ, kwĩ vaa sinenganawe. Ũu nĩw'o. Incumbent, kana ala me silikalĩnĩ, nĩmakothete ũtũmĩa ovisi. Nũndũ Mheshimiwa Ruto oka vaa, ona ethwa okĩte mboya vaa, ona oka ũkũna siasa, okaa ta mũsumbĩ. Kũu ethaa akuĩtwe nĩ mbesa sya silikalĩ. Na kũu mũndũ ala me silikalĩ methaa mena ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ advantage ya the incumbent na kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ. Kũu nũndũ ndwĩsa ũmũvetanga ũsumbĩ na isiasa. Kũu isu mena advantage menayo. Kũu metũmĩa mbesa sya silikalĩ, okay, mbesa sya mwene nthĩ. Mĩkutano ĩno yonthe naisye nũona chopa, nũkwona maithi na kyaũ. Na iwe ngeũtavya ene nthĩ. Mĩkutano ĩno ndyũmbanaw'a na mavia. Yũmbanaw'a na ilovia. Na nasya tumie ũsakũaninĩ, na ũsakũani wĩ mũito. Na ũsakũani wa Kenya wĩ kũsakũana na mbesa. Kwoou, ĩla mekwona mĩkutano ĩno ĩyĩtanwa, methe mesĩ mĩkutano ĩno pepa. Nyie nĩ mũndũ wa economics. Yes. Twasya economics, vai vandũ ve vacuum. Kwoou ĩla mwĩw'a mũkutano wetanwa, no nginya mbesa imanthwe. Syĩmanthwa kuma va? Na naisyo nĩw'o nosikie nasyo kana sya wasya party sitũ. Yu wendete kũya America, wĩthĩaa parties na structures nzeo vyũ. Kũu ketha nĩ Republicans na Democrats. Methaa na timu ila wĩa woo nĩ womantha mbesa. Nũndũ namo methaa na ideology strong. Ũkethĩa ve mũndũ ũũngamie asye nyie nĩ Republican. Kwĩ kwiũ, kwĩ kweũ, kwĩ kũtune, na no support ya Republican. Yes. Lakini a support ya kwĩsĩla vatĩnĩ. Nũndũ party yĩna ideology. Ketha nĩ Democrat, ve andũ maasyaa nyie nĩũngamaa na Democrat kwa kula na kwa mĩio, ilovia. Wasisya syama sitũ sya kũũ Kenya syonthe, vai kyama kĩvikĩte level ĩsu ya kwĩthĩwa kĩtonya kwĩyĩũngamĩa na kũũngama kĩkwĩthĩa nĩkĩũmobilize na kĩna team full time ĩmobilize ya mbesa. Kũu mbesa syo mamobilize ya asa mũno mũno kwĩsĩla ateti moo ala asakũe. Na wasisya kũlĩ ĩmwe yatumie yembie wete ngusanĩsyo nene katika ODM na Wiper. Ũsakũani ũla wavĩtie wa 2017, na ilovia isu sya mindo. Sya syama. Sya party. Nũndũ yatw'ĩkaa syavika ODM ĩkwete kwĩyĩaĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Lakini kamanza kala makwataa ti kanene ka ũsustain campaign ila syĩkwĩkwa. Okay. Kwoou mobilization yitũ nĩ vinya. Na mheshimiwa ketha nũkũtavya tũtavye matũmĩaa mavia meva ĩndĩ ketha ĩmeũmbany'a mĩkutano. Na tũtavye ũla ũfandia nũ. Na syama syenyu sina budget yana ata nũndũ twĩ na record sya minto Erastus, account. Netha nasya. Aa makeyolika wĩ kwitũ. Na tinesoma na vithi kana tena. Tisoma kova mbesa. Ti leso makova mbesa. Ithyĩ tĩ yani. Na tĩikwenda shares. Nĩ sawa. Yeah. Aya, tũke, tũke vaa kĩndũ naisye tũkĩneenea. Kya kana Mheshimiwa Raila Odinga, makinya make, twĩsisye, twambie naku Mheshimiwa Ndaka. Twĩsisye kwĩ ĩtina, tũsisye ĩtina o vaini nĩ kenda tũke tũkĩte oyu, na twĩsisya ũnĩ vatona kwĩtha vailangya ata. Twĩsisye ĩvinda ya Moi, Mheshimiwa Raila nĩwalikile silikalĩnĩ ĩtina wa kũsindwa nĩ Mheshimiwa Moi. Twoka kwa Mheshimiwa Mũtũtia Kibaki, the same thing nĩkyaapenie, nusu mũkate nĩkwatĩ nũlikene nesa vala Raila watw'ĩkie Prime Minister. Twoka yu 2017, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the famous handshake, ĩla ĩnaminie myaka 5 o just the other day. Yu wateta ũsisya oyu, kĩ Mheshimiwa Raila ũtwaĩĩsye kĩ kya maandamano, na maandamano no me matukũ 20, maandamano ala manene. Nũndũ no kyeekĩkie ĩvinda yĩngĩ, nũkwona ta kĩkwĩkĩkaa Raila ayĩthĩle kana tũmwĩthĩle silikalĩnĩ ya President William Ruto. Twĩsĩ nesa kana Ruto na mũnini wake Gachagua na atongoi ala angĩ me Kenya Kwanza nĩmaĩtye oyu vai kĩndũ kĩtawa handshake. Ona ũmũnthĩ Gachagua nĩwakĩtũngĩlĩla ĩngĩ, President Ruto nĩwakĩtũngĩlĩla ĩngĩ, me ngalĩko sya Tharaka Nithi. Nũkwona history ta ĩtonya kwĩsyokea kĩla kyeekĩkie kĩkĩke oyu? Erastus, nthĩnĩ wa agenda itũ ya maendeeo, yani nĩ ya maandamano, vai vandũ nesa ũkwĩa atĩ enda handshake. Nĩtũtavanisye syĩndũ ila twenda. Vai vandũ nesa asya twenda handshake. Ketha nĩ handshake, no inyuĩ mũkauma nayo, andũ ma UDA, Kenya Kwanza. Ithyĩ tũinesa ĩtya handshake. Na ekai kũtũ Onamo measya mekwenda. Ekai kũtũ impose ya demand ila nesa kwĩtya. Demand ĩtĩsĩthĩo twĩ very clear. Tamũtavya tĩenda syĩndũ itheew'e. Tamũtavya tĩenda ũtũsye ũvoo wa IEBC. Nĩtũmũnengie demands sitũ. Yu ĩĩ yenyu ya handshake tĩivo, tĩinesa ũmũtavya. Kwoou ekai enda ũtũfulu, mũithi kũu andũnĩ mũyasya tĩtindĩkanĩte nũndũ tĩendaa handshake. Kĩla twĩtisye twĩenge wakyo, kĩla kĩ on table, nĩ syĩndũ ilĩ. So, ĩĩ ĩngĩ nĩ yenyu. No masinga menyu mũũthathũkya, maũtũkũna. Ũthi masinga menyu ĩkala io namo. Nũndũ inyuĩ nĩtĩsĩ mũtwawa na masinga asu, andũ ma Kenya Kwanza. Yu nĩkyo nonie, aũme aa nĩ oĩ mũno. Nĩkyo nonie mambĩĩe ĩsĩla control of the budget, no ĩsinga, nĩ kenda tĩ divert the route. Lakini route ĩsu twĩsa ũ divert. Nũndũ ve lazima twĩkale vau, vau meũleela nambanĩ ĩsu, lazima tũeme vo. Na nĩ encourage andũ matukũ 20 tũthi Ilovi, nĩ kenda serikali yĩw'e yathingithw'a, nĩ kenda yu ndiũkekala na mheshimiwa vaa Maluki, andavya yĩngĩ ki nĩ kyaũ tũnengetwe nĩ Kenya Kwanza administration. Akatwilĩla kasaani kwa kasaani. Na itũ atwĩa nĩ twĩna shares Ũkambanĩ. Na itũ ivĩla ila manatũnengie nĩ ivĩla ila ite na touch na mwananchi. Mwananchi wa Ũkamba, kĩvĩla kya foreign affairs kĩmũtethya kyaũ? Keka tũnanengiwe kĩvĩla kya water, twasya minister kĩu no kũtwĩnzĩa. Keka tũnanengiwe minister lelũ, twasya malelũ. Lakini malonza, tourism. Nasyo inyamũ nĩ ikwie syonthe syathela nĩ ndũti. Mũtũa nũtilangĩlwe mathuu. No ũtũkenga ĩve share. Share syĩva? Share ila tũũnengwa nĩ ila syĩthaa, they are not executive shares. They are non-executive. Kwoou tĩ need serikali ketha kĩndũ ĩkũtũnenga ta Ũkamba, tĩnengwe kĩndũ kĩ thayũ. Okay. Asante. Twĩ kwaku Maluki. Nũkwona history ta ĩtonya kwĩsyokea? Nenda kwasya lĩ, kĩla Raila wendesye akita kũtea Raila, akita kũtea President Ruto wĩa. Nake President Ruto ndathooa wĩa. President William Ruto ndathooa wĩa. Na ũw'o nĩ kana, vaisa ĩtha na handshake. Demand ya IEBC ĩsosenzya. Then ũlilikana me Bomas makyambĩa BBI. President William Ruto ĩvinda ĩsu aĩ deputy president. Aũngamie ta mũndũũme na nĩwe namwendie kuma ĩvinda ĩsu. Nyie ndyamũsapoti, anasapoti aũme angĩ. Na nainaa BBI vyũ kwanza. Lakini ũsenzia ũndũ kwekala. Akũlilye, how fair? Kana nĩ haki ata captain, I mean, captain, referee, kũsakũa nĩ timu ĩmwe. andũ ma BBI, ala me ma Azimio, maisye fair enough, na mamũlonzela. Na ĩvinda ĩsu, ma constitute ĩla IEBC, matakũlĩtye ũpande ũno ũngĩ. Nũndũ ĩvinda ĩsu ũngĩ, President Ruto ethĩaa nĩ opposition within the government. Ĩ serikalini, lakini nĩwe ũkũcorrect government. Nũndũ andũ ma Azimio, ala meĩ ma NASA, meĩ mamelilwe mathi handshake, Raila eekĩwa mũkeka mũtune, na andĩkĩwa kyeki kyake kya kĩla mwei ũkĩthĩa akĩkalaa asũvĩtwe. Wĩthĩa ndũkũlya mathĩna ma mwene nthĩ. Na yu nĩyo kĩtumi kĩu nũngwasya, kuma ĩvinda ĩsu, ĩla meetĩkĩlile masya captain, etata referee wasa kuwe nĩ one side. That was enough. Mananengiwe chance ya kũka kwĩ representative katĩ before, ta upinzani, before this nini ĩseũvw'e, masusya. Vai kĩndũ kĩsenzya. Ona president, ona Ruto, ona Raila, enda ne brother ake, Oburu Odinga, apply chairman ya IEBC. Ona aketha no chairman. Ũkw'e chairman no mũndũ. Lakini kura syĩkũnawa. Yu mũndũ ũla wĩkwetye IEBC no ĩmũtetheesye. Na akema kũmobilize andũ. Na mboka no yu, mene ũtũmĩa old, tired tricks. Maandamano yu ti syĩndũ sya smart. Andũ ayu maina vinya, mena nzaa. Yu mũndũ wĩna nzaa ethi kwĩnja maviara. Oyu wĩkũlei, andũ aa meta andũ mathi makaandamane. Na yu Mheshimiwa Atala, nĩasya, twĩsumũkĩa ũteta andũ maku ma Tala, makaandamane Ilovi, ũkathi makuĩe lĩu. Ũkakua andũ maku ma Tala, ũmatwae Tala makaandamane. Na makĩthĩa maina tikiti wa kwĩnũka vau. Ũmanenge tikiti na ũmanenga lĩu. Andũ aa mathi maandamanonĩ, mendaa maimĩnĩa Kyala na Tivim, na wĩo memea, "Haya, kwaheri, twende." Ĩkũu Raila anakĩtie kwĩ Akenya, afuasi make, twenda ũnenge Ruto matukũ angĩ mũonza nĩ kenda ĩla ĩngĩ matukũ 20, tũkamũtisia, tũkaandamana mwei wa kana. Yu makĩkalaa maitisia Ruto, I mean, tũkathi State House. State House ti mũsyĩ kwa mũndũ. Wasungĩtwe. Kũu State House isu maũkengana. Yĩvo. Nũĩsĩ ve andũ, especially ala makuma ngalĩko ĩngĩ ya kwa Raila. Mo mekĩaa kana no mathi State House. Lakini ama kũu kwitũ, ala masapoti ya Raila, nĩmesĩ State House kwĩkinyĩka. No ĩsĩ State House. Okay, okay, okay. Ndokĩta kwaku Mũinde nalikana Mheshimiwa Sonko. Yo, ĩso yĩthei. Aineena nũnaisye, vau vekinyĩka vo. Na eya Kalonzo ndo wenda kathi ku. Na kethe mũsitalĩnĩ wa mbee, nũndũ ala makathi ku makona kĩ makona. Ĩne mathikonĩ asu, yes. Ona mathikonĩ asu. I was in that battle. Na asya ũtumĩa ũsu ũngevuya. Wende kata. Na kĩthe maandamanonĩ ma mũthemba ta ũsu na ndetĩkĩla kũthi ku. Yes, Mũinde. Nĩasya. Kwa tũtavye na itho ya ũtaalamu. Nye naisye, ithyĩ twĩkalaa na economics, twĩkaa numbers. Kĩndũ kĩmwe twĩkaa, nĩtũsisya ĩla twĩtaa past trend kana historia, ĩsu tũkwĩtya historia. Tũkasisya kana nĩtũtonya ũtalĩthya mbee kwĩtha kũilyĩ ata. Yes. Na wasisya historia ya Raila, ti nzeo katika kũkua atongoi ala angĩ. Na wasisya kuma ĩla wambĩanĩisye na Moi, okitaa akakwata kĩndũ. Na amina ũkwata kĩndũ, andũ ala angĩ onthe imatia mataanĩ. Kwoou ĩsu nĩ history ĩmwe yake nthũku. Na asa mũno, ĩla waendie handshake, nĩasya twasisya kura ũndũ syakũniwe mwaka wa 2017, ĩlembeta yitũ nĩyamũnengie kula na ngoo ya kwenda. Na ona kau yĩĩ nũnatũkyengie, nĩmamũtũngĩlĩĩile. Lakini ĩla waendie handshake, twaamũkie kwakya, tweewa nũendie. Na kĩla masamie vai mũndũ ũkĩsĩ. Na kĩndũ kĩmwe kĩnatumie masya kĩvĩla, no nginya tũkaneena ũw'o. Nũndũ mawonzu ma silikalĩ wa Mheshimiwa Kenyatta onthe manaĩkiwe Raila. Na nĩweewie ene nthĩ maitinda makũlĩtye, ĩno silikalĩ ĩno mũkekwĩka mwene nthĩ avo, na malea kwĩthukĩĩsya. Kwoou twasisya historia ĩsu ti nzeo. Na iw'o nĩw'e nasya, etha ve ndata ĩkatũkĩlya ũsĩnĩ wa Yolotani tũvike Kanaani, yo ndĩ mokonĩ ma Raila. Nũndũ wa historia ĩsu. Kĩkamba ve kĩndũ twĩtaa mũtino. Nĩkwambĩsya kwĩkũlya mwana ũko e mũtino. Of course. Nũndũ wasisya matata asu, nũtatĩte maũndũ mala maingĩ. Na wasisya myaka yake nĩkũlea. Kwoou nĩw'o nĩw'e ndiasya, no nginya makekala nĩmakambĩĩsya kũthiũmana na kũneena ũla w'o. Na nĩasya andũ aingĩ mala maingĩ ĩla twĩ siasanĩ mayendaa tũineena ũla w'o. Lakini ĩla nĩilyĩ vaa katĩ, naĩle kũete ĩ evidence. Na w'o kĩwe naweta kĩndũ ngĩũweta evidence. Kwoou ĩla tũũsisya historia ĩsu ti nzeo. Na ve kĩndũ tũsiasya ĩla yĩtawa leadership, kana ũtongoi. Yes. Twasya mũtongoi mũnene. Na nĩasya, ala methukĩĩsye Kibaki atw'ĩka mũsumbĩ ũla waĩ mũnini wake, Kijana Wamalwa. Speech yake ĩla moosie kĩvĩla mwaka wa 2002, aisye mũtongoi mũnene no nginya akaũngama ituonĩ sya atongoi angĩ ona anene kũte we, nĩ kenda avikĩlĩĩle. Na kĩu nĩ kĩndũ Mheshimiwa Raila ũtaamanya. Nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ, no nginya akaka atongoi angĩ anene aũngame ituonĩ syoo, nĩ kenda avike vala ũkwĩ. Alright. Na kĩu nĩkyo Mheshimiwa Ruto ũneekie. Wasisya, na iwe naisye wasisya timu ya Kenya Kwanza yonthe, aa nĩ andũ manaakiwe nĩ Mheshimiwa Ruto. Wasisya andũ ata Ndindi Nyoro, wasisya kĩmwana kĩĩ kĩnosio kya Kiambu. Ũũ walikile na by-election. Ii nĩ mwana ũnaendaa akosa syĩ nini. Kawanjiko. Ĩĩ. Aa nĩ andũ anaendaa akosa me anini. Na imaũngamya. Na ima support. Na nĩmanamwetie kula. Okay. Wasisya andũ onthe, tũitũ wasisya malembeta ala nakwatie kula mbingĩ. Wasisya lembeta ya ĩno twĩtaa Central Kenya. Tiyo yĩ Kikuyu, Meru, Tharaka Nithi, Embu. Na Embu. Wasisya atongoi aingĩ ala manasakũiwe, na atongoi wakĩte. Na atongoi ũnaendaa akosa nthĩ, akokĩlya. Okay. Mpaka makaiũlika. Wasisya ngwatanĩo ya Azimio, ndĩ na mũtuo ũsu wa kwaka atongoi. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ waĩlĩte kwambĩĩsya kwĩkũlya. Alright. Nĩkĩ, nĩkĩ ketha wĩ mũtongoi na wa kĩvĩla kĩla ũkwatĩe vai mũndũ ũngĩ ũlika, yĩmini nũvalũkĩte ta mũtongoi. Mũtongoi alĩte kwaka atongoi angĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, asante. Na ĩndĩ yu nĩona masaa maitũ masembete mũno, na nĩnathie ene nthĩ kana nĩngũsyoka kwoo, wĩsĩthĩe twaneenany'a namo, twosa mawoni ĩũlũ wa ũneenany'a ũla tũtwaĩsye vano. Kwoou nĩnasyoka, nĩenda kwambĩĩa na Facebook, neena nakwa kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa YouTube itũ, na nĩ kenda ũsyaĩthya nĩwakwata maũndũ onthe ala twĩthĩawa tũikũna vaa ĩmwe kwa ĩmwe. Na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Nĩngwosa simũ itano. Kwoou ĩkĩa simũ yaku credit, na wakũna simũ kwa ndaĩa ũineena nĩ kenda ũsyaĩthya nĩtwĩw'ana, no ũtia vaasa radio kana TV yaku. Dominic Wambua Koki easya Mombasa Tudor me locked. Nĩ mũvea mũno ngalĩko ĩsu ya Mombasa. Mbazenga easya atĩ, Ukambani region will never develop so long as they don't have strong but united female leadership to voice problems in Eastern. Women can help address issues on education, healthcare, security, which are key pillars of regional and national development. Kindly, okay. Aya, nĩ sawa sawa, Mbazenga. Tũke kwa mũndũ ũngĩ ũkwasya, hai, ĩkũmbĩ yuma ngala, Jackie Mwende, asanti. Tũke kwa Benson Mule asya, Akamba tũkũne siasa syĩ kĩtumi. There is benefit of working with national government. Pamoja hapa Michigan State, United States of America. Asante sana Benson Mule. Wĩ ngalĩko sya US makethye. Mbũmbano syũmbanaw'a na mbesa sya syama nũndũ mena mbesa mbingĩ mũno. Samson Musyoka easya ũu. Na ĩndĩ Daniel Kyalo Kilonzo akasya, nyie nĩtawa Kabuda, numĩte Kangundo West Ward, Kakũyũnĩ, nĩasya atongoi asu me vau maseũvaa ĩvinda ya siasa, nyie ta nĩ Azimio Dam Monday, maandamano me kw'o, na ta haki yitũ Article 37 ya katiba ka Kenya. Aya, sunwa nĩ mũtũi waku. Ruto na Gachagua mena vwia mwingĩ na nĩmeũkĩa Azimio Oka. Nĩkyo meũtinda maineena ngewa ya handshake. Ũsetwa Samson Musyoka nĩ woni wake ũsu. Enoch Mutua, Erastus, hao watu wanaendanga maandamano na watoto wa wenyewe wakarushe mawe. Alafu Kalonzo na Raila watoto wao wamewatafutia kazi, hii si ni, aha. Hiyo. Hiyo, hiyo tu. Ni kweli. Hiyo, hiyo. Hii maandamano ni ya kusaidia Raila. He is trying to keep his relevance at the peak so that he will be in the presidential race in the next election. Kalonzo is just being a flower girl. Anthony, Anto Muthiani. Si woni wa Anto. Shadrack Musau, Kalonzo avwa ngwĩ nũkwĩsa kwĩtĩwa certificate ya opposition. We, until the end. Aya, mawoni menyu asu. Kalonzo must wake up and leave Raila. Ũsu enda Kalonzo ũmana Raila. Charles Mwangi. Na ĩndĩ Nzioki Lwa wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ kenda nĩsye YouTube na ndiosa simũ kwa mĩtũkĩ. Masaa maitũ nĩona maendete mũno. Kya Mũkamba nĩ kwĩelwela aũme mekalĩle ivĩla nũndũ Ũkamba ũnavangie nĩ Wiper. We, Nzioki Lwa, ombola. Tuned in Ukunda Diani, kindly ask Honorable Ndaka with due respect. Kama yeye na familia yake, Kalonzo na familia yake, also Raila the same, if they will be in front line kuandamana, alafu wakisema watu wasiende job, hawatambui serikali, na wanalipwa na hiyo government, both MP, MCA, MP, senator, governor, women rep wanalipwa na the same government. Mbona wasiresign ama wakatae mshahara juu hawatambui hii government? Also, wakisema watu wasibuy vitu fulani za company fulani, na kuna Wakenya wanafanya job huko kwa hizo company. Please, we are not fools. Raila and SKM should stop fooling us Kenyans. Haya, Ndaka Ntamu ino zinga. Nĩ zinga. Ino zinga. Ithina. Izinga. Ve mheshimiwa tũmwĩtaa mwene Masinga. Etawa Kyalo Mumo, majority leader wa Makueni. Ũyũ tũmwĩtaa mwene Masinga. Ũmũnthĩ mheshimiwa kokomie tene, ndinezona ndũmĩa ũtũmani kana nũsyaisye. Ndakosaa ĩkũmbĩnĩ. Kuanze no nesinga. No isinga. Felix Mutua, Mauta, not Mutua, Mauta ngalĩko ya YouTube, nenda osa simũ yu. Felix Mauta nĩ va YouTube, Mũtongoi TV Stock FM official. Kwĩa mongo na membea ĩ natilika. Ĩ sawa yu, ĩ sawa sawa. Tũke twambie na eta asia ati, nĩ Felix Mauta yasya, nothing Wakamba will get out of the Raila's, the so-called maendeleo. What did Raila do with Uhuru to cushion wananchi from high cost of living? Katuma Mongoti easya ati, Kalonzo aeme vau novo ve hope na manga twĩ tuned. Asante. Alfred Masai, Honorable Maluki, asante nũndũ wa ũtũtavya ukweli. MDD nĩ 2027 Raila's political vehicle. Kalonzo asalũkye kwĩ masaa. Haya, nĩw'a matukũ aya manasya mapema ndio best. Niulizie mheshimiwa, mbona unga ilipanda wakati wa Raila na kuandamana, ama ni venye gasi yake itashuka? We? Haya. Sisi mela. Ndio zingo zingi. Ndakaĩtĩe masinga asu. Tavia Kalonzo atũtembelee vau ikũmbĩnĩ nĩ David Mũnyithya. Aya, tũmanthana nake mũno. Tio wewe. Sokoma na mheshimiwa. Ngũmũtavya. Ĩkũmbĩ yĩ sawa vyũ nĩ Junior kutoka Makueni. Nĩ mũkunga akethĩa atongoi asu na, okethĩa atongoi asu no ĩmĩa kĩla mwene nthĩ ũkwenda nĩ ũthũkũmi maandamano mayũtethya magavana maitũ maekwe mathũkũme na serikali nĩ mũkunga. Isu nĩ ngalĩko ya 23915. Twose simũ. Simũ itano, eh? Kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ehe. Kanini nĩwe nĩeteele signal yaku. Hello, Mũtongoi. Hello. Kũu Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena naũ? Nĩtawa Kavuli kuma Katangi. Ongela wasya tafadhali. Nenda kũvĩvya atumĩa asu vanini nĩme atĩ. Ĩĩ. Yu andũ ma Azimio na yu nĩmeneenaa nĩmavindiwe na vau ĩndĩ silikalĩ nesa kũtw'ĩka nĩmosa. Ongela ngawasya tũkwĩw'a nesa. Nao andũ Azimio. Ehe. Azimio maĩle kũmanya yu nĩ myaka ĩngĩ 5. Okay. Na Kalonzo nũndũ wĩthĩ Raila ndakamũsavoti. Ĩĩ. Aĩle kũekana na vaa maandamano, na yĩvanga for 2027. Okay. Akwete kũvũla. Ĩĩ. Yu maĩle atumĩa asu nĩ andũ maĩle kwoswa atongoi ma Ũkamba. Ĩĩ. Mekũkwatĩĩa Raila mbika nũndũ nĩwatongie Raila amũthonga mũno. Okay. Ala maingĩ. Ĩĩ. Mũla Kalonzo nũkwenda ũngama. Nũkwenda tene andũ ũkũwaka. Yu maandamano nĩ akalaila. Kalonzo Akamba mamanyi. Ĩĩ. Nĩnĩtawa Kavuli vaa Katangi. Asante. Aya, twose simũ ya kelĩ, Mary, no ĩmbongelela wasya vau nesa. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello, Ĩkũmbĩ. Ndeũneena. Wakũna simũ neena tafadhali. Mũlwa Julius asya tavya Mũtai ũsu athi atavye Kalonzo aumanwe na Raila. Hello, Mũtongoi. Hello. Yeah. Ndeũneena. Wakũna simũ ndũneene tafadhali. Twendee no mina masaa nĩ mathe. Hello. Nĩwasemba. Aya, tũsisye ũngĩ tũjaribu ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Erastus, tuko pamoja, Kalonzo azidi kutupanga. Yes, Erastus, watinda ata? Ĩĩ, watinda ata we? Ani nesa ĩ? Ĩĩ. Ngeethesye mwana ũsu twatũla Malũki nĩ MC ya. Kwa nĩ Ben wa Mũli kuma Kĩw'anĩ. Aha. Ĩĩ, Paul Malũki nĩwe MC ya wakwa, nĩ vaa nĩmwĩlolete. Yu ĩ? Ĩĩ, karibu. Ve kyama, ve kĩndũ kyanenwa nũvu nĩ mũtongoi ũsu, mũtongoi ũmwe ũvu wasya, yo ndata ya kũthi, ya ũthi Kanaani, ndĩkesa kwĩtha kuma vala ve Raila, labda ethĩa nĩ kũthi Kanaani, no mpaka asenzya anenge ndata ĩsu enengwe mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩ kana ĩthĩe nĩwatw'ĩka Kanaani. Aha. Ĩĩ, na mwendee nesa kĩlungu kyu nĩ kĩseo mũno na Asante. Nĩnamũtũngĩa mũvea. Kethania mũno ngalĩko isu. Komai nesa. Ĩĩ, mwĩtĩaa mheshimiwa kĩvuti kyaũ? Asante, nũsembie. Hello, Mũtongoi. Alo, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena Edward kuma Kanyonyo. Ĩĩ, Kanyonyo, Kitui Rural. Ĩĩ. Ũka. Ala. Ya. Yakwa, ĩĩ. Nthĩnĩ wa Kalonzo anĩtwe lũma vu kwa Azimio. Ehe. Vandũ va ũtindĩa angangĩte kũu kwene alikĩte kwa Ruto. Kya kelĩ nĩasya nthĩnĩ wa mĩngĩ yĩendee. Ala? Neena, neena, ngũkwĩw'a. Nĩasya nthĩnĩ wa Ũkambanĩ, ti andũ tũatiĩle mũno kĩwangonĩ. Ĩĩ. Na ũkatwaa andũ ala masakũĩtwe Ũkambanĩ maingĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Wasya ve mũthamaa na mũtũa, kũu kyeke kua tũi silikalĩnĩ te silikalĩnĩ. Ĩĩ. Kya kelĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, Kalonzo e mwananĩ mũseo vyũ, nĩvo ekũa kwonea mwana mũseo wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Okay. Na nĩkũsema na atongoi aa ma Akamba. Ĩĩ. Aĩ mailea Mũkamba ũla woo. Akamba maumanĩwe nũũ na mauiwe nũũ? We, ehe. Mailea mũndũ ũla woo, ũla wa katĩkatĩ. W'onthe aneena, eneena o Kalonzo. Ndeka ata, eneena o Kalonzo. Ĩĩ. Kũu vaĩlĩte kũmanya kana Kalonzo nĩwe mũtongoi ũla wa Ũkambanĩ ũla mũsakũe nĩ na Akamba onthe. Na andũ mayĩngama ĩtina wake. Nĩ kenda wĩthĩe Akamba ĩteew'ĩka kana ti andũ matonya kwĩtha matonya kũeleeka. All right. Kũte kwĩkalaa ũkesa ĩthĩa Akamba tĩkewa tĩkethukĩasya Mũkamba ndauma ũla ũngĩ. Nake analyst ũsu nake kusema ukweli nĩ wa UDA. Na aĩlĩte kũũngama katĩkatĩ. Na ndĩsĩ wĩkie ata watũemwa tũete Mbatha. Mbatha twĩ vata nake vyũ nũndũ aũngamaa katĩkatĩ nda, no kesa ĩthĩa vai mũndũ wĩsa kwasya ata kana ata nũndũ aũngamaa kĩla kyaw'o na aneenaa vyũ methonĩ vate kĩndũ ũkĩa. Lakini we ekĩa silikalĩ ĩla yĩvo. All right. Ndaneene aũngamĩte katĩkatĩ nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ wethukĩĩw'a mũndũ ũsu nĩ analyst mũseo. Ĩĩ. Na ũtonya kũlũnga Akamba makenda mwe katĩkatĩ. Aya. Eka mbike vau ĩ Erastus. Nĩ mũvea mũno kethania, wasya wĩ Kanyonyo? Ĩĩ, nĩ Kanyonyo, o vaa va Ruto. Na kya kelĩ kĩla ngwenda ũweta ĩ. Ĩĩ. Nthĩnĩnĩ wa Ruto ũla ũnaĩ vaa, kĩla kĩnatũsangie na kyatũsaanĩsya. Ene nthĩ tĩineetwe tĩkathi vo. Nĩ kenda tũikatavany'e mathĩna ala maitũ vala ve president. Na wesa kwĩthĩa atasiĩĩwe kũneena makolokolo, kana ya asikalĩ athei nda. Na wesa ĩthĩa tĩivika vu tĩĩtw'a kadi ya ũlika. Na Malombe avika vu vandũ va ũtavany'a livoti yitũ. Malombe akita kwasya nũnenganie kĩtheka. Na kĩtheka andũ makĩtiwa tene kũvetangwa. Ũkw'a makuthĩĩwe ta ngitĩ, o na ũmũnthĩ ũtĩtindĩaa tũyĩwa vaa no tĩendete, no tĩendete. Na tĩisaanĩw'a kyo kĩ silikalĩnĩ yĩva kenda ũtiũvata tũithengeanĩa mũsumbĩ. Na andũ ala mevo, o na atongoi ala mokamba, vai ũmwe ũtetea andũ ala mevo. Nũndũ makimiwe na angĩ malũngywa na mbaĩ ya kĩtheka kyanengiwe andũ. Ene nthĩ mo manenganie kĩtheka. No makĩtie ũtene silikalĩ. Nakwa namba ũvika vu nũndũ nĩ na nzika mbingĩ kũana na nũndũ andũ mesiwe. Mantha kĩw'ũ. Nĩ apate IDPs syĩ vaa na aasi maimona. All right, all right. Kanini, no. Asante. We. Aya. Na ĩndĩ mawoni make. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ĩĩ, twamũkĩte tũtindĩte nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, Erastus Kĩvĩnĩ nĩ kĩseo, amũngelesya mheshimiwa Ndaka na mheshimiwa asu. Hello? Nĩngũkwĩw'a, endeea. Ĩĩ, ĩsu nĩ chairman Ngelani. Chairman Ngelani, karibu. Ĩĩ, Kĩvĩnĩ nĩ kĩseo. Mbee nĩenda nĩenda kana ĩla tĩnaĩ nake kũndũ tũnakomanĩte naku Karen. Tũisonge syĩndũ. Yu nyie kĩla nonasya, atongoi aa mekw'ĩ. Kĩla nĩna, o nĩndaa ndinzisi, o nenda no vambe ya Azimio, no ĩno ya Kenya Kwanza. Mambe ũkonzita siasa ila nzeo kana kĩla kĩvo, ũkamamanya mbee kwĩna nzaa. Mamanye enda meũithya mbũsĩ ila nene ning'alile mamanye kĩw'ũ ikwatĩkana ata. Ku tĩkenda tĩtona ũsinamo, lakini yu nĩtĩityanamana nĩ nzaa, kana tĩinanga ĩngĩ mũtuendee na ũvanda. Ũla ũkũlya mheshimiwa asu mo mavangĩte kũtwaa mĩvw'anano ĩva ĩtonya kũtethya. All right. Nĩ mũvea mũno, Erastus. Nĩ mũvea. Aya, kanini wa mũthya kabisa, yue. Tumalize, tumalize. Hello, Mũtongoi. Hello. Etha ndevo ndavye. Ndevo. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello? Aya, nĩ mũvea. Hello? Hello? Erastus. Tinyo. Ũũ nĩ Shambi kuma Makueni. Karibu. Nĩ jamaa ũsu wa koti, atũthi tũkaandamane na itũ twĩw'a nzaa, andũ mekĩte moko kũu makotinĩ, andũ mekĩte mavia maikatwawe ĩ nzaa. Nake twĩ tũkũandamana, twĩandamanie kyaũ yu twaĩle kwĩtha tũtĩw'e mũtongoi witũ e mobilize atongoi ala angĩ mathi makaseũvye kwake. Mathi makaseũvye kĩao kĩla kĩva NGO kyakuie andũ maingĩ witũ. Kwĩw'a ĩngĩ nũkie ICT aseũvya, lakini tĩ ũtwĩa tũthi tũkaandamane. Kalonzo ataanisye na Laila, nĩwatũnoisye. Nũndũ yu ũthilĩku ũla wĩ andũ ma Azimio nĩ kwĩtha, yaani ũthilĩku ũla me naw'o nĩ ũla waĩ na Kaini avatĩwe nthembo yĩvika kũla kwĩ Ngai. Nĩw'o vu. Asante. We. We, akũni ma simũ ũmũnthĩ. Ũnona mwasamũka mũno. Na ĩ mũvea mũno kwondũ wa mawoni menyu. Nĩ kĩndũ kĩseo kwona mwendee na ũtamanya naitũ, nũndũ twĩthaa vaa nũndũ wenyu. Masaanĩ asu mwĩ nesa ũkoma mũtwatie kona syonthe, nĩwew'a andũ ma Masakũ, andũ ma Kitui, andũ ma Makueni, andũ angĩ me nginya US, me o vaa matũatĩanĩe naitũ, nĩ kũmaanisha kana ĩkũmbĩ nĩyendee na kwakĩka o nesa. Aĩ mũvea, tũkĩte ũmina tũsye kana tuma vona mũsakwa o maũtũmani kwa mĩtũkĩ nĩ kenda tũnenge aheshimiwa mwanya wa ũminũkĩlya nũndũ twĩsomina siasa isyĩw'o na maũndũ aa mew'o twĩsomina. Mwanya ũngĩ wavingũka tũkoka. Michael Steven Mũtũnga yasya Kalonzo nĩweetĩkĩlile kũkengwa vati vai ũtethyo kwa Azimio Ũkamba. Michael Mũtũnga kuma ngalĩko sya Tala. Beka Mnzau yasya Erastus tuko pamoja, Kalonzo azidi kutupanga, amezoea kutuhangaisha kisiasa. Mũlwa Julius, nĩnasoma ũtũmani waku. Na ĩndĩ ũkasyoka ĩngĩ ũkasya, ĩ, Nzomo ngũlĩlye atongoi asu LGBTQ yavikie kotinĩ ata twĩmina ĩkũmbĩ tumale na mũsakwa ũsu. Na ĩndĩ ngewa sya LGBTQ, ndĩsĩ nĩ inandaivaitiwe nĩ kyaũ matukũ asu ũnenewa mũno. What we see in Raila today is what we all know. Ever threatening with power of the people, aka demos. Advice to Kalonzo, atulie hapo kwa maandamano ndo akuwe relevant. Mwendwa Frederick. Stephen Savo easya Kalonzo aisye ĩkinya ĩvinda ĩla waĩ vice wa Kibaki. Aisũanĩa Kibaki nũkũmũkwata kw'oko, amwathũkĩa akwata Uhuru. Kuma vau Ũkamba matialĩte na ĩsyĩtwa ya Wiper yĩ yoka. Akamba tũtialĩte na Mutula e weka, swi woni wake. Na ĩndĩ kwa mĩtũkĩ nĩendee na ũminũkĩlya no lange maũtũmani nũndũ nĩ maingĩ o mũno kũketha ndinasoma waku. nũndekea. Ũtũmani wa mũthya nĩ wake Anto Mũthiani. Haya, hii maandamano ni ya kusaidia Raila is trying to keep his relevance. Nĩnzomie ũtũmani ũsu. Na ĩndĩ nĩ mũvea kabisa kwondũ wa maũtũmani menyu, na nũndũ wa kwĩtha mwendee na kũtwatĩĩa Jmo the Fourth, easya mũndũ aiteawa nĩ ĩtema ena ĩngĩ nzeleni, nthimo ya Mũkamba, James nikiwa Nyali Mombasa. Mũndũ asya mũndũ aitawa nĩ ĩtema kwitwa ena ĩngĩ nzeleni. Na ĩndĩ ndienda tũmineni. Nũndũ masaa maitũ masemba mũno, Mheshimiwa Ndaka. Wĩ summarize kĩla twatha twaneenea, ndeto syaku sya mũthya, na ĩndĩ wĩtumwa na ene nthĩ ma Tala. Nũndũ nĩsĩ no wĩthe wĩna kamũvango wĩona ko kwondũ woo, nũndũ nĩmosa kũiĩ nĩmakũsyaĩĩsye motũma mbunge vaa Masakũ. Na ĩndĩ o ĩngĩ wetha wĩ mũtongoi kana deputy majority leader wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ndeto sya mũthya twĩmina. Kya mbee nenda kũtũngĩa TV ya Mũtongoi mũvea wĩ mwanya mbee nũndũ wa ũnenga yĩvuso kwĩthĩwa vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nditũngĩa Ngai mũvea mũnene vyũ nũndũ mbee wa ũnenga thayũ na kũnzũvĩa nzĩanĩ ĩsu yonthe kũkũvika vaa mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Nĩtwaneenanĩsya maũndũ maingĩ me vata na me kĩtumi, lakini kĩla ndonya kũneena, neena na mbaĩ ya Mũkamba, ngamakũlya kĩndũ kĩmwe. Twambe ĩtha twĩ united in terms of development. Na as time goes on, tũi chart way forward, ũndũ twĩtha twĩ united, tũmanthe nzĩa twĩtha twosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ve mũtongoi wakwa vaa, Mũinde, neew'a aneenea mũno ĩũlũ wa Mose, na asya, ndesĩ ndata ĩnengeleelwe ũngĩ ũũ. Na nĩkwatie syana sya Isilaeli syekalile weũnĩ myaka 40, o maendee na savalĩ. Na me vau katĩkatĩ, vai vandũ vawetawa Mose, vawetawa Joshua, esie kũweta ndatĩka ya mũthya. Nenda ũmũĩkĩĩthya this time round, Joshua akaweta ndatĩka ya mũthya, na nĩtĩsĩ kĩla tĩendeesye. Na nĩ Joshua ũla ekw'e Kalonzo. Kwoou kuma yu ekalaa esĩ ũu, na nyũmba ya Mũkamba ĩatĩĩa Kalonzo kwĩ kw'e ũũ, na kwĩ kw'e ũũ, na ithyĩ tĩendeea na ũma request. Nũndũ Ũkambanĩ twĩna any other big political figure more than Kalonzo. Kya mũthya, ekali ma Tala, ala mangũnĩie kura mbingĩ na wendo mũnene. Syĩndũ ila ingĩ syonthe tũkaneena nene nthĩ matukũ 24, saa 3 sya kĩoko, ovisinĩ kwakwa. Nĩw'o ngetha ngomanĩte nenyu na nĩmũũtangasĩwa nĩ kana tũkũkũna syĩndũ ũndũ twavangĩte. Nĩmwĩsĩ syĩndũ sitũ tũkũnaa nesa na ve umĩlu. Na nĩ mũthenya ũsu tũũkomanya ũvoo wa bursaries kana ĩsyũkie, na ĩndĩ tũimũnenga mavalũa ma syana, mavalũa ma kũsyawa, mavalũa ma kũsyawa. Okay. Ala mũnethĩwa mũusũsya, na nĩkwatye mbaĩ matukũ asu, mavalũa 1800 meitha me ready. Thank you very much. Asante. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Jackson Ndaka Wambua kuma ngalĩko sya Tala, kethany'a Tala mũno, mwanya ũngĩ wavingũka ĩ, twĩkoka vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩkwatye nĩw'o mala ũkwete kyaku. Nguma na kwete mũsako. Nĩ wĩ sawa sawa ĩ. Ĩ, sawa sawa. Aya, Mũinde, tũmine. Ĩ, nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya nĩ mũvea kwĩkala naitũ kũvika vu. Na nĩasya, nyie naisye nĩ mũsomi wa uchumi. Ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda yũmũ na nĩ ĩvinda ito kwa mwene nthĩ. Na atongoi mena kĩanda kya kumĩlya andũ na kũmatethya kwĩnza yũa na nzaa ĩla yĩkw'o. Kwoou nĩasya katiba kaitũ nĩketĩkĩlĩthĩtye andũ kũandamana. Lakini tũeke kwananga biashara na ila twĩtaa kwa Kĩsũngũ livelihood sya andũ. Ithyonthe nĩtũĩmaa matumbĩ, na ithyonthe nĩtũtũmĩaa simũ sya Safaricom na ila ingĩ tũkwĩsa kũtavw'a. Kwoou ketha twĩka maandamano, twĩke maandamano tũtekwananga nthĩ yaitũ. Na nĩasya, na nĩnĩwetete kĩndũ kĩĩ mũno, andũ aingĩ na ene nthĩ ma kawaida monaa mamina ũkũna kula, ĩvinda ta yathela, lakini wĩa wambĩĩaa wamina ũkũna kula. Nĩasya, Kenya Kwanza syĩndũ ila mathanie, myei 7 maendee o na kwathana syĩndũ. Kwoou ene nthĩ maendete ũtũmĩa nzĩa ila syĩtĩkĩlĩtw'e nĩ mĩao na katiba kwĩka silikalĩ ĩsu ĩthe yĩ accountable kana ivikĩe kwĩanĩsya syĩndũ ila mathanie. Kwoou ene nthĩ maikakome, mekale masalukĩtye. Lakini tũikanange nthĩ na kwasya tũ boycott. Nĩasya walea kũa matumbĩ, wĩthwa ũyanangĩa mũndũ lĩu. Walea kũkũna simũ, wĩthwa ũyanangĩa mũndũ lĩu. Kwoou no nginya o na etha no twĩka maandamano, twĩka maandamano mena ũĩ. Nĩasya, twasisya ĩla Mũsumbĩ Ndaviti, Mũsumbĩ Solomoni wakũlw'e nĩ Ngai enda kyaũ, eetisye ũĩ na ũmanyi. Kwoou ketha nĩtũkwenda atongoi, tũmanthe atongoi mena ũĩ na ũmanyi, makamanya ĩvinda yĩilyĩ ata. Kwoou kwa mwene nthĩ, etha nũi maandamanonĩ, ĩkũlye, nenda ũvoye na ũikũlya Ngai ũla ũseo kwa ĩvinda yĩĩ nĩ mwaũ kwa nthĩ yaitũ. Okay. Kũu nĩ asanti. Nĩ mũvea mũno, Doctor Mumo. Karibu ĩngĩ, mwanya ũngĩ wavingũka ĩkũmbĩnĩ. Yĩkalaa yĩ ĩvingũe, wĩlika. Nĩkwatĩ wĩna kĩndũ ĩ mũvuko? Nĩna mũsakwa. Wĩnaw'o? Nĩnũka mbũni. Aya, asante. Mheshimiwa Maluki, ndeto sya mũthya yu twĩmina ũsummarize ũneeni wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ wĩtumwa na ene nthĩ ala makũsakũie kũya kwa Mũtonga Kĩthumula. Eka nasye nĩ mũvea mũno. Mbee ndũngĩe andũ ma kwa Mũtonga Kĩthumula ward mũvea wĩ mwanya mũno, nũndũ nĩ wendo woo mwingĩ na kura ila mbingĩ manangũnĩe. Mambĩtĩkĩla nĩilye ũu nĩilye, na nũnana mbee ndaĩa nenda kũmea kana nyie ta mũthũkũmi woo ndiũmathũkũma. Tũendee ũkomana namo syathĩnĩ, katika process ya ũthũkũmi witũ. Nĩmatavye andũ ma division ya kwa Mũtonga kana matukũ 20 MCA woo akethĩa vu kwa Mũtonga sokonĩ. Ndivingũa ovisi wa MCA ũla ũkwĩthĩa vau. Twĩthĩaa na ovisi ũmwe ũla wĩvĩtwe na assembly, ũsu ũngĩ nĩva na mbesa syakwa. Ũsu twĩka thivo, tũvingũa ovisi ũngĩ kwa Mũtonga. Na nenda ũthokya andũ monthe ma division ĩsu kwa Mũtonga, kuma Mĩthikwanĩ kwa Silu, Kĩthũyanĩ, sio Kĩthũmbĩ, Kalĩmbĩ kwa Mumo na kwa Mũtonga na kwa Mboya, and then Mĩkũmĩkya moke. Nũkaa twĩthĩe na kyathĩ kĩnene. Okay. Sua ũsu nĩwe tũkaa ng'ombe ya kũtũnga mũvea kwa andũ ma kwa Mũtonga, ya kwa Mũlungu ĩtũwetaa na ya zone, division ĩno ĩngĩ ya Kathivo. Okay. Nasye nĩ andũ ma Kitui kana yĩta mbunge ya Kitui, tũthũkũma twĩ mwamba nthĩnĩ wa ũtongoi wa speaker witũ, Kevin Kinengo. Kevin Katisya Kinengo. Ũla tũmwendete mũno na twĩna ngwatanĩo nake, na twĩthũkũma twĩ mwamba ĩngĩ na governor witũ, Julius Makau Malombe. Na kwoou nũndũ projects sya CLIDIM nĩnatangaziwe, tũnatavya andũ maitũ ma ward kana kĩla village nĩũkwata project ila sya CLIDIM. Okay. Na project ningĩ syũkĩte. Ka mwiso nĩtavye Akenya na Akamba mũno kana maandamano maiso maetee kĩndũ. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũvoya serikali ĩsu ya Kenya Kwanza mawathano ala monthe nawathanie meanĩw'e. O twĩsĩ kana President William Ruto ndeĩ na budget yake, nĩndĩ budget yake ya mwaka wa mbee kũakwetwe, na nĩekwĩthĩa ĩcapturĩte development agenda yake. Na kuma vu nũtonya ũmũcharge na ambĩte kwĩanĩsya budget yake amwe, a mwaka ũmwe. Okay. Lakini o nĩkũlye Akenya na andũ ma mbaĩ, na andũ ma ngoo sya ũlau, nũndũ ũw'o nĩ kana twĩ na nzaa Ũkamba witũ. Ala me na ũkwati, ndũkae lĩu na wĩtialya wĩte ve mũndũ ũkoma na nzaa. Asa ta ĩvinda ala ma Catholic, ĩvinda ya Lent, twĩw'a twĩyime syĩndũ nĩ kenda mũndũ ũla ũngĩ nake tũmũtanĩthye. Kwĩthĩa wĩna lĩu mwingĩ, ndũketĩle mũtũi waku akome na nzaa. Alright. Twĩthĩe na wendo, na twende na ũsupport atongoi ala onthe manyuve. Ĩĩ. No kana twĩthĩe na maendeeo Ũkambanĩ witũ. Yes. Nĩ mũvea kwa SML ala matũsyaĩĩsya, ala ma ward, message tũmakethye, kethekai kwa jumla. Nũndũ ndiamba namweta. Na nĩ mũvea nũndũ nĩw'a andũ no mendee na ũseo na ũyu na no kwatukanga. Kũmanya kana me na mea na kwĩthukĩĩsya kĩla tweka. Kũu nĩ mũvea kwa mũtongoi nĩ kwĩthĩa na ĩvinda na kũtwĩtĩkĩlya twĩthĩe vandũnĩ vano. Yes. Ĩvinda ĩngĩ mwatwĩta, tũkoka tũneenanie. Yeah. Ngai natũathime, athime Kenya, athime Kĩtui na kyathima kwa Mũtonga Kĩthumula ward. Asanteni sana. Ende mũvea mũno, karibu sana mheshimiwa. Nĩkwatia no, nĩ ĩvinda yaku ya mbee, kwoou wathi wĩ sawa sawa. Ĩĩ, sawa sawa kabisa, nashukuru. Wĩw'a ũtonya ũka ĩngĩ. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ twĩmina vaa ve ũtũmani ũmwe, mũtumĩa ũyũ vaa ndũmĩie ũtũmani mũno. Kethĩa atongoi asu Azimio nĩnavundĩiw'e siasa nĩ Ruto, kana mapema ndio best, nĩkyo kĩtumi yu me siasanĩ sya 2027. Kalonzo ekale vau kwa oyu as long as atongoi maitũ nĩmaetete malĩ kuma silikalĩnĩ nene. Silikalĩ, lakini eamũa future yake ya siasa twathengea 2027. Ũsu etawa Cosmas Ndambuki, nĩ shambiki witũ mũno kuma ngalĩko sya Barcelona, Spain. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Cosmas. Ndĩsĩ Spain kwĩ saa siana? Masaa 2 ĩtina. Tiw'o? Asante sana. Na ĩndĩ, ti mũvea mũno. Thank you. Ndiũmwendea ĩvinda ĩseo kyumwa kya kwaĩla, twĩambĩĩa kyumwa mwanya ũngĩ wa vingũ. Kwa tũtwasya, tũkooka naku mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea mũno kwondũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya. Kwoou ketha nũkwĩw'a wakosewa, nĩnetye pole, ketha nĩwĩw'a wakosewa nĩ panelist makwa, kwa niaba yoo, pole sana. Ketha nĩnakosea kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩ pole. Ketha ndinasoma ũtũmani waku, nũndũ maũtũmani methaa me maingĩ mũno, ĩla ĩngĩ nĩkwatya maũndũ makethĩwa me sawa sawa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea ũngĩ kwa ala maĩlye ĩkũmbĩ ya siasa, Benjamin Mwaka, ũla ũtũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, tũkakũetea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ vaa studio twĩambĩa na vaa nthĩnĩ, ve kelĩtu ke vaa kena kamera mbingĩ mũno, ketawa Mary Kĩthũsi. Nĩko kakawetwa tũa vaa na tũkamera, nĩw'o ũkwona kaitũmũlĩka, ũitwona ũndũ tũilyĩ, ũyona mheshimiwa, ũimbona, etawa Mary Kĩthũsi, nĩ mũvea. Na ĩndĩ ve madam ũngĩ wĩw'aa ndiweta mũno, etawa Kanini Winnie, na bado ya sokoni. Nĩwe director witũ, nĩ mũvea mũno Kanini. Na ĩndĩ Kanyiva Elizabeth wa graphics, asanti. Na ĩndĩ Kalonda Kafamu, Kafamu, kana kũũ Kĩtui, kethaa ngalĩko ĩno isu ingĩ maitetheanĩsya. Newe Kanini embĩa ũmũnthĩ nĩ ladies night. Vaa Mũtongoi TV, asu motũ direct onthe nĩ ladies. Nĩwĩsĩ tũnasherekeaa o mũthenya wa aka, o the other day kũu. Nĩnamwishie, tiw'o? Aya, na ĩndĩ Sam Maunda, ekya ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi FM ngalĩko ya radio. Kũu nĩ mũvea mũno kwa timu ĩsu yonthe ya ĩkũmbĩ ya siasa, kĩwĩoo kyakwa ĩnatiwa nesa. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.